Shalom. Parhalado hakabe jalan lurat Cimahi. Pasahat tentu sudah ruas do tamu namar minggu di Tikyon. Horas jala selamat beribadah madihita songoni nang amanginang na mandohoti parmingguota melalui live streaming. Selamat beribadah madihita tapuji matuhatta. Marende mahita sian bukuenda nomor 125 ayat sada 1 ayat tolu. Mar hite-hite guar ni debata ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni ton di perbadia na tumupalangi dohot tanoon, amen. Marlas ni roha mahamurab dohot Jerusalem, mida ibana jalan mahamu, ali akan holong roha di ibana. Marlas ni roha situ tuma rab dohot ibana sudehamu, ali akan marsak roha mida ibana na sailaon. Las do rohaku diakan mandok tuau, beta hita manopoti bagas ni Jehovah. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ali Tuhan Yesus sasada horo si Pangulo pado muncul mado debata hupuji hami guarmi jala hudok hami mauliati tuho ala ni salhut nabi nahemi patupahon hanguluan nami saya dongani mahami marhite-hite asini roham
asa hupikiri hami toktong na tinaumu dohot hamamatem, asa huarsakok kami dosa nami, jala asa tubuh di hami hapursiaw na sitong, jala asa marroha holongok kami, uhud mandok mauliati tuho, asa olo hami mangutok koro di hamatean, ale Tuhan Yesus, di homa tama puji-pujian di tonga-tonga ni salut huria, naung tinobusmu, marhite-hite mudarmu nabadiai, olak nion rodi saliling-liling na. Amin. Marende hitas yang bukuende nomor 588 ayat sada dohot ayat 2. Tangion hamu patik nebata, ima patik palimahon 1 pasapuluhon, patik palimahon, ikon pasangapo mudonato rasmu, asa martua ho jala leleng mangolu, ditano nanilehon ni Jehovah de Batam diho. Patik paonopon unang ho mamunu, patik papituhon unak ko mangalakku, patik pawaluhon unak ko manakko, patik pasiyahon unang ho olo makatindakon hata na sututu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas nindonganmu, dang jadi haliangan ni roham dongas sari penidonganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lumbuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Ima saatna, atong ramang idogogo mahita tu debata lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon naumbar tu patik ni. Amin. Marende hitas yang bukuende nomor 424 ayat 2 dohot ayat 4.
tatopoti marusatta tuada poni debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami pargogona suatu dosan para sirohami dahami nadangolon. Narodo hami tujulom manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajahaton dohami tubuh. Jaladang adong hapor siaon di bagasan rohanami hian. Saluhud dohami manimbil sianak kadalanmu. Masai godang do pangalesun nami di patikmu. Alai ingot mahami ali Tuhan. Ala ni denggan di basam dot asini roham. Sayunang paingotungan akadosa ni haposon nami dot pangalesun nami. Saya ingot mahami hombar tua sini roham do dengan nibasam ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Tabigema hata baga-baga taringot Tuhan senedul satta. Songonondo hata ni Tuhan Jehovah. Nunga polahu pasisi akka pangalosim songonombun. Jala songonombun manorop akadosam. Say mulak mahutuaw ay audo si paluaho. Hasangapon ma di debata na di ginjang. Amen. Marende hitas yang bukwende nomor 450 alu ayat sada dohot ayat 2. Hatani debata turpuk epistel di minggu sadarion, imana tersurat di buku pesalmen bintu 5, memuka sian ayat 8 sahatu ayat 10 tolu, tajahama namar sikat sorin. Alai yang goau sian gudang nia sini roham say bongotak kudu bagasmu, marsombar bagas ni haba diaumi makkabayariho. Aidang pos roha di hatania sidai, sehamaguan do tahini rohana sida di bagasan godung natalak do tolonan nasidai di palandit-landit do ia dilana.
Kodo nasida manengan. Say marlas ni roha masudi akka na marhaposat tuho. Say marendei manas nasida rodi saling-ling na ala nanion diomu nasida. Say marol polo mamidaho akka na holong roha di guarmu. Ala Jehovah nama masu-masu na kikor marohai. Songun lombu-lombu do di halian ibana. Ima sana martua do akan tumangihon hatan di debata jalan nau piopsa. Amin. Kor ama iksaudi.
Marendehita sian bukuende nomor 750 ayat sada dohot ayat tolu. Tindak ko maha porsiaw tay, songon na hinatindak ko ni dongata sa porsiaon di sandok portibion, ra mahida mandok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumupalangi dohotano. Au porsia di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabia siatun di porbadia, andorang sohabuan. Ido tuhata na tuman na bernit di panghuman ni Silatus na mati tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tu banua toro dung ditanom na mulak mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siam na debata Jehovah amanai pargogo nah suatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanon manghumi halak na mangolu do na mati au porsea diton di parbadia jala adong sada huria na badia, huria hato panela Kristen akan na badia, doho dia sisani dosa, doho dihatai na mandok, mulak mangolu sogot daging halak naung mate, doho dihangoluan na sora suda. Amin. Tagbeke makor sian lansia.
Tabegema titing namasa dohot pamasaon di huriata. Horas dihita manginang, Horas. hujahai mah tikting namasa na adong di huriata. Ima minggu tanggal 10 sia Maret 2023, goarni minggu ta minggu letare, namar lapatan marlas niroha mahamu. Ya topik minggu ta ima las niroha di aka naung jupangan Yesus. Napar jolo sermon parhalado pada hari Selasa 21 Maret diliburkan. Iuran diakoni sosial. Pada hari ini Minggu 19 Maret 2023 kita akan mengumpulkan iuran diakonia sosial. Dana yang terkumpul melalui program tersebut akan digunakan untuk keperluan diakoni sosial gereja kita. Ibadah Hari Doa Sedunia. Gereja kita menerima undangan kegiatan ibadah Hari Doa Sedunia Komisi Perempuan PGIS Kota Cimahi yang akan dilaksanakan pada Senin 27 Maret 2023 pukul 16 WIB sampai dengan selesai bertempat di Gereja GKI Cimahi, Jalan Pacinan nomor 32 Cimahi. Dimohon kepada seluruh seksi perempuan untuk mengikuti acara tersebut. Ibadah Pasion. Gereja kita melaksanakan ibadah Pasion pada 3 minggu berturut-turut, yaitu tanggal 22 Maret Pasion pertama, 29 Maret Pasion kedua, tanggal 5 April Pasion yang ketiga. Maka terhitung mulai hari Senin 20 Maret 2023, Sabtu 8 April 2023, Sermon Week dan kategorial diliburkan. Ibadah pemberangkatan ujian akhir sekolah dan SBMPTN. Gereja kita melaksanakan ibadah pemberangkatan ujian akhir sekolah bagi pelajar kelas 6, 9 dan kelas 12 dan juga yang akan mengikuti SBMPTN pada Minggu 26 Maret 2023 pukul 15 WIB bertempat di Gereja HKBP Jalan Lurah Cimahi. Dimohon kehadiran orang tua untuk mengikuti ibadah tersebut. Gereja kita menerima sumbangan material untuk pembangunan dari keluarga TM Siagian Boruman Nurung Wek 2 sebanyak 40 sak semen padang. 2. Keluarga Brigjen HR Utajulu Dr. S. Boru Silalahi sebanyak 160 sak semen Gresik. Basar Seksi Perempuan pada hari ini Minggu 19 Maret, Seksi Perempuan melaksanakan basar di depan gereja. Semua hasil basar akan disumbangkan untuk pembangunan gereja kita. Demikian Amang Inang warta minggu kita hari ini. Tuhan Yesus memberkati. Marende mahitas yang bukuende nomor 565 ayat sada dohot udukna hut mata pasahat peliata pilihan sada A dohot sada B. Songon dungan
di debatana sumurung sian salhut naroha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata dinamar punguhita di bagasan parmingguon pukul 10.30 ya nagabe turpuk di bingguta sadarion imanatar surat di Johannesia ayat 35 sahatu ayat 40 marsika soreng mahita majaha di bege Jesus ma naong di pabali na sida ibana jadi ni nama madok ibana dung jupaksa na porsea doho di anak di jolmai jadi didok Jesus matu ibana nani idam nama katai dohoto ima ibana dunging didok Jesus mabuan uhum do ubay naroa tu portibion asa marnida akana so marnida hian jala asa gabe mapitung akka namarnida. Jadi di Jesus matunasida au nama pitu kamu gabe somardosa hamu ala di dok kamu do namarnida do hami gabe hotma dosamuna disido sahatna hamuna kadongan sahaporsyaon di bagasan guari Tuhata Yesus Kristus lau mangatusi turpukta di bagasan sadarion ikut jumolo do lapatata guarni minggu letare ia guarni mingguta sadarion ima minggu letare namar lapatan marlas ni rohama hamuna marlas ni rohama hamuna jalaon boy taida siat Yesayas 60 ayat 10a jala nakiningan topik ni mingguta sadarion ima las ni rohani akka naung jupangan Jesus hata merlas ni roha bersuka citalah ninna totu gudang dosa sitongna contoh-contoh naboy berengota di bagasan ngulut taon taringotu lasni roha aka dia do tutu contoh-contoh lasni roha di bagasan ngulut taon amang do tamunaka inang boy marlas ni roha do sada-sada keluarga molonunga sikop saluhutna na adong di tonga-tongani keluarganya si pasude gelengna marpahopu ibana sian anak dohot boruna dada holani marpangka natibbo sude akka poparan dada holan marpangka natibbo alai sude adong di ibana adong hamoraon adong hagabeon dohot adong hasangapon
di tengah-tengah ni keluarga. Tutu secara perdagingan tutu baboy do honota baido lasni roha. Molo nungati paksa luhut akka na adong di tengah-tengah ni portibion jala memang ta homolon baboy do memang akka hasangapon hagabeon hamoraonon mabaisonang rohata. Alay tutu hamunak kadongan. Ba memang dak sudeda. Jol mau namar na punasa hamoraon hagabeon dohot hasangapon. Bihado tutu bolo kebalikan na. Hola namar sitaonon ibana. Hola namar sahit. Dangkarejo amatay. Dangkarejo inatai, bahkan PBB museng akageleng na, pengangguran besar-besaran akayanakon na. Bahkan daksipado pesude akageleng na. Puhado tutu songonon. Dohonod do marlas ni rohaon, manang na arsak ni rohado, si dohonod tasusongonon, batot tunian napadua honon dangadong na makasih holi dangadong hita na makasih holi pengangguran besar-besar ma gelekta dangadok kita na makasih holi baunang gabi niyan gelekta dangadok kita na makasih holi baunang denggan niyan parnguluot alay bohado tutu molo masaon. Puido pedo nota merlas ni roha di si romuseng mata ni si Paulus madokon di Filipi 4 ayat 4. Merlas ni roha ma hamu toktong di bagasan Tuhani. Hulaki mamadok merlas ni roha ma hamuna. Lapatan na memang Paulus nang mangodolhod di si bahwa ialas ni rohai dada holan molonunga dihitahasangapon hagabi dot hamoraon alay kon tatapod do nang di bagasan ngolon amang dot tamunak kainang ikon sipata tabolus do akka sidangolon ikot tabolus do akka parukilon ikot tabolus do nang akka persahiton. Benarlah apa yang dikatakan Paulus di dalam Roma 12 ayat 12 itu. Marlas ni rohama hamu makirim, marbenget ni rohama hamu di hapor suhon, jugul hok kamu ma martangyang. Jadi amang doh tamu nak kainang asaboy na dua kejadian ini nak kini ngadi ibana hasangapon, ngadi ibana hamoraon, ngadi ibana dohot ahamusik sadanay hagabeon asaboy hape join molo palama samuseng aka sitaonon persahiton dohot aka penderitaan na asingi asaboy join dohonot ta songonay do kondisi Paulusi marlas ni roha mahamu toktong di bagasa Tuhani ba perudo ingotot ta bahwa sana dada holan di bagasan hadagi ngok kape turpukta di bagasa tikyon nang ingo boto otta dada hola di bagasan hadagi ngoni hape las ni rohani hala Kristen di bagasan ngolunaon alay molon memang nang merlas ni roha hita ba memang ikon songon na dokon ni si Paulusido di Roma 12 ayat 12 merlas ni roha mahamu makirim marbengek ni roha ma di hapor sukon jugul hok kamu ma namartangian ikon sadala doi saluhuna. Jadi di dalam Kristus, di dalam Tuhan,
kita pasti bersuka cita. Amin. Konido parjolo. Jadi lasni rohani jolma manang lasni rohani hala Kristek kape dada holan di bagasan perdagingon. Alai lasni rohani hala Kristen manang lasni rohatta di bagasa tikyon na marhite na marletare hita imamolo boy hita pajupang dohot Jesus di tonga-tonga ni ngulut taon. Ido apala las rohatta ayang go arta ang go hasangapon ang go hagabeon na boy luluwad doy. Alay molo pala holan na tunatuluan fokus hita ba hurang bersemangat dohita manang na gabe hurang porsea dohita manang na gabe kering keronta dohita molodang taisi partodiota dinamaju pakos dirita tutuhatta Jesus Kristus. Songonido na tabereng di bagasa turpukon amang dota muna kainang. Nakiningan di nataja Yohanes ayat 35 1 ayat 40 sadai. Adong salak nama pitung. Sian hatutubuna nama pitung ibana. Jadi di nama mulus Yesus di idama sahalak na mapitungi. Pitor tubo masuk-sukun ni akasisyan na. Guru ninna. Isedo na mardosa. Halakodo manang natoras na. Mabahin na mapitung ibana tubo. Alay ahamalus ni Jesus. Bukan. Dada alani dosana manang alani dosani natorasta. Alay naing gabi patar akka ulaw ni debata di ibana. Molota konteks kan turpukta manang na dinatajahanak kiningan mulai sen ayat 1 ayat 3 baboy do dohonota di bagasan parngulot tahun molo pala adong tutu songon namasa adong nama pitung di bagasan sada-sada keluarga. Bodo memang muncul sukun isedo tutu namar dosa. Halakodo manang natoras na. Molo misalna nama pitung hapitungon nay nunga dibuan tikitubu isedo tutu namar dosa. Halakodo manang natorasna. Alay tutu ang gualus di Jesus ima asa gabi patardo ulaw ni debata di ibana. Anggo di ngolu pardagingon baboy do pitor dohonot ta. Pitor ta jas, pitor ta hakimi. Ayahat tongopung yon. Panakko do najulo. Ayahat tong opung yon. Pangeru-teru do najolo dihitaan. Ayahat tong opung yon. Ay somarada opung yon najolo. Ujung na bagabi songonom matong peparan na. Kalau kita berbicara dari esensi kedagingan. Itulah kedagingan. Pitor manjas dohita. Pitor menghakimi dohita. Jala pitor taingo-tingo do. Songo dia do latar belakang nyon najulu. Songo dia do silsilah nyon. Manang na songo dia do marganyon najulu. Manang songo dia do opung nyon najulu. Jala memang hidup pemahaman di halak jauh di amang do tamu nak kainang. Molo adong nama pitung. Molo adong na pakpang. Molo adong na somarni bege. Pitor di jas na sidado bahwa memang halak perdosa doon.
halak perdosa doon. Jala memang ido nak kiningan natabereng turpukta di bagasan sadarion molo tajasian ayat 1 ayat 34 di sido penyerangan di halak Parise dohot halak Yahudi sangat bertubi-tubi tuh namalum na di pamalum Jesuson sian nama pitungi pitor diserang do nama pitungon pitor diserang do natorasna bahkan dang dihapor say halaki Yesus na pamalupon ibana. Justru di dokon halak Parise dohot halak jauh di do iya Yesus colma perdosa. Nah, baik ko kamu majolo dang bagas dope itada Yesus alay nung ngapitor di jas nung ngapitor di ihumi boy man no jahaw munay mulai san ay sada anggo Jesusi jolma perdosa doi aka nama melanggar patik doi alam memang kejadian non memang kejadian na pamalupon nama pitungon memang tepat hati-hai di hari Sabat alay anggo halak Parise anggo halak Yahudi pada saat ini sangat-sangat gemas, sangat-sangat marah. Karena apa mereka marah? Karena mereka merasa bahwa Yesus menyalahgunakan tentang patik ima ditiki hari Sabat na pamalupon nama pitungon gabe mernida ibana. Alay adong museng kesaksian ni nama pitungon. Boy museng berengot ta di bagasan ayat 15 di rokon ibana. Gabbodo di dalohon tumataki dungi marsua pau jadi mernidama. Lapatan anak kiningan istilah gabboi dung di utahon Yesus tijurra tutanoi dibuat manakeningan siat tanoi marumakon gabbo dioleson may tu si majujung na manang tu si malolong nai ya dioleson may gabe marnida ma nama pitungi alay songod dia do reaksi ni nama pitungon dipuji ibana do debata bahkan di tonga-tonga ni akan nama kasogohon Yesus barani do ibana madokon panurirang do ibana. Nang pesogoro hani halak Parise, nang pesogoro hani halak Yahudi, alay anggo ibana dengan lantang dia mengaku secara imanna panurirang do anggo Yesus Imam Marhite ayat 10 pitu. Dada hulanya mang do tamu na kenang. Ternyata ada reaksi ni halak Parisi dohot halak Yahudi on. Ternyata sahat do nang tu natorasna. Yaho nina. Yaho anak muda on nina. Nang malum sian hapitungon na nina halak Parisi dot halak Yahudi on. Alay ama di dokon natorasna. Nahuboto doon anak nami jala nama pitung do ibana tubuh. Alairak kuboto hami manang beha pangalahona gabi marnida. Daku tadahami na mangukap matana ibana suku kamum nungatang daging na boton na do madok sidohonon na. Basa sa pesongoni didokon natorasna mabiar do anggo natorasna makatidakon Yesus na pamalupon abitor boha molo didokon ibana Yesus pitor di pabali do nasida sian huriai mereka dikucilkan karena mereka percaya kepada Tuhan alay anggo nama pitungon nakiringan dia tidak takut. Dia justru mengatakan panurirang do ibana.
Alai anggo ibana madokon pasangap ma debata. Oloy hamu ma debata. Ay pardosa gorang dohita. Alai justru Roma museng halak Yahudion madokon. Hibuldo hotubu di bagasa dosa. HP naing ajaramu hami. Hidup banagabe akhirna di pabalima nama pitungon. Mereka menganggap ajol ma pardosa doho pateng tengok kok. Nagorang hatam si palecem do hatam. Nah hamunak kadongan sapur siaon. Molota konteks konon tu bagasan parngolota. Memang anggo halak Yahudi dot halak Parise. Malo-malo dot nasida di hatani debata. Malo-malo dot nasida di patik di debata. Alai hamunak kadongan di bagasan pengetahuan ni nasida dot pengalaman ni hapur syaun ni nasida ternyata membutakan mata mereka untuk mengenal tentang siapa Yesus yang sesungguhnya. Buta do nasida di hatani debata. Buta do nasida anggo namanada isedo Kristus nasasitongna. Malodo pajojorhon hatani debata nasida. Malodo nasida pajojorhon patik-patik. Malodo nasida pajojorhon aturan demi aturan. Malodo nasida pajojorhon akka ruhut-ruhut haugamoon di tonga-tonga ni nasida. Alai anggo pengenalan terhadap Kristus Yesus butado nasida. Butado nasida di akka parulaon nadenggan. Butado nasida di akka patupahon akka nadenggan. Song-songonido nang ngulut tahape di bagasan tikyon hamunak kamang dohot tamunak kainang. Naing madokon pengetahuan agama dan pengalaman iman tidak serta-merta membukakan penglihatan seseorang pada pengenalan sejati akan Yesus. Bahkan sering hal tersebut menjadikan seseorang menjadi sombong rohani. Seseorang merasa sudah melihat secara rohani. Sehingga tidak butuh dibukakan Yesus penglihatannya. Alani hamunak kadongan dada nama dokon naso perlu hita. Majah hatani debata. Baperlu dah. Majah hatani debata. Baperlu dah atusata. Mu kitab Kejadian 1, kitab Wahyu on. Alai hamunak kadongan. Bamolo memang tak boto saluhutna. Hatani debatana tersurat di sadamu sasada satu buku pangukapon. Unang mamada buhita songon gabe parisi masa kini. Manang Yahudi masa kini yang membutakan dirinya menjadi sombong rohani. Jala ulaonna holana manguhumi ya, holana manguhumi jala ulaonna imam holana mangarehei akan nabinahin ni donganna manang na holana mangarehei huria manang na holana mangarehei akka donganna nahurang pistar di hatani debata ujung nagabe jatuh hita tuhal na manguhumi. Nah inilah pertanda bahwa kita belum mengenal secara sempurna tentang siapa Yesus yang sesungguhnya. Alehamuna kadongan tadi rumah nakingan songon nama pitungon. Nang pegolap pernidaan. Nang pegolap
secara fisik ibana. Alai anggo pamerengan ni partodiona, anggo partodiona memang bamamereng do, dang marpekpeng partodiona, dang marpogos partodiona. Nang penakiningan secara fisik buta do ibana, dang marnida. Songoni manang hita di bagasa tikyon. Nung adileo Tuhan itu hita penglihatan yang sempurna. Nung adileo Tuhan itu hita pamerengan na sempurna. Ya, dangadok kita di bagasa tiki na marminggon. Nahurang pamerengat take. Nyan molo hurang pe pamerengat ta adong do kacamata kan. Alay mula siya danak satu hita di bagasa tikyon. Dangarok kita nagabe buta secara fisik. Alay dibukaw debatado pamerengata. Dibukaw Tuhanido penglihatata. Alay tutu molo dibukaw Tuhani pamerengata. Penglihatata. Bohado ng partod di ota di bagasa tikyon. Marpogos do hita, manang nahurang tajom do partodiota, manang na justru marpekpeng do haporsiota, manang na ulaw tahulan na menghakimi halak, manguhumi ulaw ni halak, manguhumi jolma, manang na mangarehe halak, songon halak parisi do talak jahudion. Alay hamunak kamang do tamunak kainang, di bagasan turpukon justru dung dibuka si malolong ni na mapitungin aking gabi marnida tajom do haporsyon ibana madok panurirang do ibana. Jala di bagasan pengakuan ni haporsyon ni ibana pe didokod do porsea doaw hodo anak ni jolmai hodo Jesus napaluaho jolma sian dosa. Hamunak kadongan sa porsyaon di bagasa Jesus Kristus. Ternyata di bagasan perikop Bibelta sadarion dang puas dope pakilalaan ni halak parisi dohot halak Jahudi maribakon Jesus. Justru dina makatain kiningan Jesus dohot nang diukap Jesus na mapitunging disobbado ibana. Alay tutu sungod dia do ng reaksin hay halak parisi di bagasa turpukon didok Jesus ma molotong ropeaw tutonga-tonga ni portibion na mabuan do asa marnida akana so marnida hiyan jala asa gabi mapitung akka na marnida. Kurang do sa sitong namang do tamunak kainang di bagasan parngolo taon. Gudang do akan na mapitung. Janganlah kita hanya melihat secara kasat mata bamamereng duao. Mapitung dalam arti dia do. Mapitung partodeona. Dang ukap rohana. Mapitung perasaan na. Dangukap perasaan na. Molotong adong nanang sipatu paon di tonga-tonga ni keluarga. Mapitung panong pamerengan na. Dangukap pamerengan na. Molotong adong sipatu paon di tonga-tonga ni akaparmargaon. Mapitung partodion na. Dang ukap
partodion. Bahkan di tengah-tengah ni huria pe najo tado masa songonon. Di foto ibana do sa sitongna ahana dibutuhkan di tengah-tengah ni huria ing alai mapitung partodion. Nggak terbuka. Nang pe sa sitongna pamerengan na terbuka alai anggota dina mapitung. Nasonari suku-suku tu hita. Di dia do posisi tanuang. Sodo tutu tabering dosa sitong na portibion secara penglihatan, secara simalolongta. Alay mapitung partodiota. Songon halak jauh di do halak parisi. Malo-malo do nas kiningan nasida di hatani debata. Dia tusi nasida do hatani debata. Alay mapitung partodiona. Dang dia tusi ise do Jesus nang roi. Sok sone do nang hita amang do tamu nakainang. Sodo noaing di bagas satikyon. Sotung nama pitung do partodiota. Hurang respect kita tu kondisi. Hurang respect kita tu keadaan. Apakah justru di situkah sukacita yang berjumpa dengan Yesus yang disebut dengan letare? Apa enak dengan tadokon topik ni minggu ta las ni rohani akka nang jupangan Yesus. Las rohata pajupang doh Yesus di tonga-tonga ni huriaon. Alay tutubohado di minggu letarion marlas di roha ala pajupak kita doh Yesus. Nunga uka partodiota manang na justru tatutup do todita tatutup do rohata di nong pajupak kita doh Yesus di bagacoro na pinarbadiaan on. Manang naholan pameringat tado mamereng Jesus di bagas satikyon alayang gotodita mapitung di bagas satikyon. Amuna kadungan unang masongon halak parisi hita. Unang masongon halak jahudi hita di bagas satikyon. Alay tadi rumanak kiningan halak nang mapitung nang dipamalum Jesusi. Tarukap do rohana di bagasan partodion. Di sobado Jesus. Porseado ibana. Nang pesipata adong pembulian tu ibana. Ya, dibuli halak parisi. Dibuli halak jahudi ibana. Alai dia tetap tegar. Dia tetap kuat. Dia tetap percaya bahwa Yesus nang pamalupon ibanaing. Dialah Mesias. Dialah Tuhan. Jala ibana do nagabe si soban. Alani hamuna kadongan. Sungod dia ma. Ngulu ni halak Kristen. Nang pajupang do Jesus. Asa join tu topik ni mingguta. Tadok ko nakingan marlas ni rohama hamu. Di bagasan Tuhaning. Songon guarni minggu letare. Songod dia matutu pangalahon ni akka halak Kristen naung pajupang do Jesus. Na parjolo sahali hamuna kamang do tamna kainang bahwa ialas ni rohani halak Kristen dadaholan dari segi materi. Dada dari segi holan segi duniawi. Alailas ni rohani halak Kristen ima. Sian segi partodion dohot hadagingonido. Asa memang songon edeni dakuboto manang nakur Joshua manang nakur Eksaudi i ya songon sorhani pada tido ngoluta di tonga-tonga ni portibion molonina ya memang begitulah. Ada kadang sukacita, ada kadang duka cita, adong ngarsak ni roha, adong dihita akapangolu parsahiton. Batetap mahita marlas ni roha. Unang holan tatap sian hadagingoni.
alay tatak masyan partodion. Manang sungod dia pe parngulot tadi baga sa tikyon. Tetaplah kita bersuka cita. Jala tatiru pabahenan ni na mapitunginak kiningan. Dia tetap tegar, dia tetap kuat, dia tetap semangat, bahkan dia tetap percaya panurirang do ibana. Ninna tutunga-tunga ni nama kosomi ibana. Songoni manang hita di baga sa tikyon asa ta saksihan, asa ta didakon Jesus do nagabi panurirang dihita. Jala na paduahon hamunak kadongan sungod dia ma ngolo ni halak Kristen nang pajupang doho Jesus. Di bagasan kehidupan na mulu halak nang pajupang doho tuata Jesus Kristus ima di patari dahon ibana mai sian parngulon na sigano pari. Di patuduhon ma hawurjon na. Di patuduhon ma torok ni rohana. Di patuduhon ma nang serep ni rohana. Di patuduhon ma papahinan na. Di patuduhon ma kepekaan na. Di bagasan ngolu parhuryaon apala di bagasa tikyon. Unang Paula so tabereng. Unang Paula so taboto. Hape tadok ko nung pajupangaw do Jesus lenahita. Hape Paula so taboto aha na masa di huria. Paula so taboto aha do pergumulan ni huria. Paula so taboto aha do sa sitong nasakap ni huria. Bukan pribadi yang seperti itu yang diinginkan oleh Tuhan Yesus molo pajupak kita rap dohot ibana. Alay molo pajupak kita dohot ibana. Ikon tapatuduhon ma ngolu taon ngolu na bersaksi ngolu na marhapor siyaon ngolu na marpabahenan di tonga-tonga ni huriyahi ido sa sitong na parjupangat tanatikos doho Jesus di bagacoro na pinarbadianon. Amen. Martangyang maita. Moliate maali Tuhan di pasa rohanami tuho. Nung alas rohanami tutu songon guarni minggu letare di bagasan tikyon merlas ni roha mahamung toktong di bagasan Tuhani. Ito tutulas ni rohanami ali Tuhan di bagasa tikyon. Di napajupang nakiningan sa halak na mapitong do Jesus. Di pamalupo ibana. Alay tutu dadaholan secara fisik tutu mapitong do ibana. Alay anggo partodion na mamering do ali Tuhan. Lumubi matutu dung dijakon ibana Jesus nagabe Tuhan na. Porsia ibana nang pedibuli nang pedirehe. Si pata songoni dong ngulu nami ali Tuhan. Dina porsia hami tu adopanmu nabading gudang na membuli hami. Gudang na mangarehe hami. Alay da nga pala dipasiding ho hami ali Tuhan. Toktong do didongani ho hami. Di bagasan parngulon namion. Alani ale Tuhan marhite jamita sadaryo ditik kinong pajupak kami na rap doto di bagasan partodian. Unang mamapitong partodion nami. Alay say ukap ma partodion nami. Dito nga ni parngulon nami. Dito nga ni keluarga. Dito nga ni masyarakat. Nang dito nga ni parhuriam. Imalas ni rohanami di baga sa tikyon. Di minggu letare ali Tuhan. Usob bahami maho. Jala Maria iya matod dinami. Dinang boy hami pajupang. Doho Jesus di baga coroon. Sadarion ali Tuhan.
martangyang dohami nang tuak kapakobasyon nami di bagasan minggu-mingguon. Di sakapi rohani huriamdo patupahon minggu pasyon 3 minggu padodot ali Tuhan. Ima di tanggal 22 Maret, 20 sia Maret do tanggal 5 April. Saibuk kama mata partodio ni ruas di huriam madohoti malam pasyon 3 minggu berturut-turut ali Tuhan. Unang papodom partodion nami ali Tuhan. Alay say mamering mapartodion nami dinanaeng marningot hami di minggu-minggu si taonon ni anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Odo songon sada dalam nami ale Tuhan laho mangukap partodion nami asa ingot hami hodo na mga lehon haluaw ni di hami jala sesa sa luhut dosa nami. Jala tusoddo hami mengarah sa dalas ni rohanami ima di paluaho hami siya dosa marhite hamamatem di hao pinarsilang. Ala niya le Tuhan say ukak ma partodion nami asa parsidot tami maddohoti malam pasyon di 3 minggu padodot na hupatupahami di bagasan minggu Mareton dohot minggu April. Tuhan di bagasa tikyon peng utangnya ko kami ma keluarga TM Siagian boru manurung, keluarga Brigjen HR Hutajulu boru silalai nong mga leon sumbangan na tu pembangunan di bagat coroon marhite gadong sarana prasarana. Anggiat mali Tuhan mamasumasu hotu 2 keluargaon ali Tuhan. Di naung pasahato subangan na ali Tuhan marhite 40 sak simin Padang dohot 140 sak simin Gresik ali Tuhan. Pos dorohanami di bagasa tikyon na pasupason mo na sida. So ngani matutubajar seksi perempuan ali Tuhan. Naung tupanwaing di jolo ni gereja nami ali Tuhan. Sadadalan ni nasida doon ali Tuhan mangukap rohani ruas ni huriam. Asa parsidohot masaluhut na hami. Di bajar seksi perempuan. Laho patupaon tu pembangunan bagat coro na pinarbadian mo. Mauliate mali Tuhan nunga di halo jaon seksi perempuan. Bajar di bagasa sadarion. Anggiat matutu ale Tuhan terpatu pamabajari dasidai. Boy tutu berpartisipasi selalu ruas di huriam di pembangunan gedung sarana prasarana di bagasan obason. Tuhan akka ruas di huriam nong pasaton pelean baik pelean minggu pukul 7.30 10.30 10.30 homa ale Tuhan nama masu-masu pelean ni ruas ni huriam nong di pasat tutonga-tonga ni huriam. Say pasu-pasu maruas mi saluhuna. Songoni nang mga lehon pelean. Ucapan syukur tutonga-tonga ni huriami. Baik marhite ucapan syukur tu pembangunan. Baik gugutoto ripe tu pembangunan. Baik persepuluhan ale Tuhan. Baik ale Tuhan tu DSH. Dinapasahat pelean desa ruas di huriam. Songon ale Tuhan nang pelean bulanan nang pinasat ni ruas di huriam. Ima ale Tuhan na boy di pasar ruas ni huriami. Pasu-pasu ma saluhut na karejona. Pasu-pasu ma saluhut na nang ulaw na. Nang akaruas ni huriam na marsahit apala di bagasa tikyon. Secara khusus amang pelman. Di Pelman Pasaribu ali Tuhan. Nahuboto hami nahurak sehat amang ketua pembangunan. Say homa na mangubati amangon ali Tuhan. Say pahipas ma pamatang na. Jala say homa na mangaleggogo tutonga-tonga ni nasida. Asa boy hipas pamatang ni amang Pelman
pasaribu di bagasan tikyon. Jalaboy lehonomu semangat di tonga-tonga ni amang ketua pembangunan apala di bagasan tikyon. Ruas ni huriam na tongon hurang sehat bahkan na pemulihan pe. Tuhoma pasatami saluhut na nasida asahoma na pamalupon saluhut ruasmi. Asa boy nasida rap dohot tami musay marsaur di bagasan hatam na badiai. Songoni mali Tuhan ng ruas ni huriam na marulang tahun di bagasan obason ali Tuhan. Adong 26 halak ali Tuhan. Songoni na marulang tahun pernikahan 5 kakak. Sayhoma na mga liw gajang ni umur di tonga-tonga ni ruas ni huriam na marulang tahun ali Tuhan. Sayhoma na mga liw dami na sumurong tu akar ruas ni huriam na marulang tahun pernikahan. Jala paingot na sida ali Tuhan di padan na tuadopanmu na badiay. Naso jadi sirang ang goson sinirang ni hamatean. Alani ali Tuhan say pasu-pasu ma ruas ni huriam na marulang tahun dohot na marulang tahun pernikahan say homa toktong na mga leo silas ni roha tu tonga-tonga ni nasida tu juluan ni Arion. Songoni mali Tuhan masay gudang do penian sitanya konon nami. Ali Tuhan di bagasa tikyon. Alay di botoho do isaluhut na ahamana solot di bagasa rohanami ali Tuhan. Di botohodo na dipangidor ni rohanan. Say ukap may, say tangihon maalituan tangyang nami di bagasa sadarion. Marhite goarnya na mu Jesus Kristus martangya kami tuho. Amin. Marede mahita sian buku ede pitu 5 hut mahita pasahat pelean 75 des hatta dohot pelean paduahon tu pusat. Isedona naing sangat
nyakon mapeliata. Ale de bata amanami na di Banua Gicang. Horo haroroan ni saluhut silelo na denggan. Doh na sauli basa na mauliutus. Hupasa tami masyan na nilihon mitu hami. Pelen na mituho. Say jala may gabe wap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asaw parhasya kami pilianon. Pati buloh na rajon mo di tonga-tonga ni Huriam do di Portibion. Buhay maruhanami marhite dito dim. Asalam tadahami godang di silolon mi tuhami. Asalam girgir hami maldok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ama namin na di Banua Gicang, sa pinurbadi amaguarmu, sa Roma harajonmu, sa South Malomin Ruham di Banotong na di Banua Gicang, leon matuami sadarion hanguluan siapari, sa samadosa namin songop panesa nami, di dosa ni dong na mardosa tuhami, una kami tugit pangunjunan, palua mahami sian pangago. Bulak mahamudi bagasan dame, calo hamu ma pasu-pasu, sian debata. Di pasu-pasu, cala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata ma buhina tuho, cala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debata ma buhina tuho, cala di pasar madamena tu todim. Amin. Horas madihita saluna.